They are only making Au lieu noise. de faire des travailleurs. Instead of manifesting the power. Tu fais seulement des bruits au lieu de manifester la puissance. Hallelujah. Amen. How many people have prayed? Combien de gens You ont go down in the night, prié? you pray and you sleep back, they attack you. How many people? Quand tu pries, tu te lèves, tu pries et tu You rates pray au well and you attaque. feel your prayer well. Tu crois que tu as prié You go back to bed, you attack. et tu rates au lit et tu as attaqué. Do you know what that means? Tu sais ce que ça veut dire? You see, I walk. Tu as beaucoup de travail. Are we there? Est-ce qu'on est là? You see, means the realm you are. Ça veut dire Your que le rêve prayer que tu es, ton Of prière those demons attacking you. va être au-delà des démons qui And they come t'attaquent. and attack you. S'ils viennent t'attaquer, They are just telling you ils vont te dire that your prayer is small. que ton prière est petite à ce niveau-là. Are we together? Est-ce qu'on est ensemble? You didn't pray, you speak. Don't blah, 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 blah. You speak, God bless you. Tu parles en langue, on vient t'oppresser. They are telling you Ils vont te dire that you see me que too. tu dois être augmenté. You see me Tu too. dois s'élever. Tu dois grandir. Oh, you are that person. Oh, tu es cette Each personne. time they pray for something Quand on prie pour quelque chose in your life, dans ta vie, maybe sickness, mais peut-être la maladie, pains, la douleur, it goes, ça part it come back. et ça revient. There's a problem in your Il y life. a un problème dans ta vie. Are we together? Est-ce qu'on est ensemble? There is a problem. Il y a un problème. Satan Will never have access to you il ne va pas venir vers toi. if your life C'est quand ta vie before God devant Dieu, is pure and holy. c'est sain et pur. When you live a righteous life, Quand tu amènes une vie juste, Satan will not have access. Satan ne peut pas avoir l'accès And pour as toi. long as you keep doing the things the way you want them to be, Quand tu fais les choses dans la manière que tu veux you faire, talk the way you want to talk, tu parles de la manière que tu parles, tu you veux behave the way parler, you want to tu behave, te comportes de la manière que tu veux te not the way comporter. God wants. Pas que le Dieu veut, No matter how they pray for peu you, importe comment on prie pour toi, Satan will still come for you. Satan va toujours venir t'attaquer. As long as you see something that belongs to him, Selon, aussi longtemps que tu as quelque chose que ça lui appartient, you are a liar. tu mens, No matter how they deliver you, même n'importe comment on te if you délivre, don't depart from that line, Satan will tu still ne come for you. réponds pas, Satan va toujours venir. Are we together? Est-ce qu'on You est are a ensemble? fornicator, a cheater, Tu a fais thief. la fornication, As tu long fais as you don't l'adultère. change, Aussi longtemps que tu ne no matter t'abandonnes they pray pas, for you, Satan will still come peu for you. importe comment on prie pour toi, Satan va toujours venir. Why? Pourquoi? Because there's something you have Parce that belongs qu'il y a to him. quelque chose que tu appartient au diable. Que There's tu something as. in you that belongs to him. Il y a quelque chose dans toi And qui that thing in appartient you au that belongs to diable. him is an access. In access. Et door cette chose-là, c'est un accès qui for him vient to come. pour qu'il vienne dans ta vie. If you want to be saved from attack, Si tu veux être sauvé des attaques, live a righteous life. amène Fear une vie God. juste. Stop evil. Fear God Arrêtez de vous faire des mal et tu crains Dieu with all your heart. avec tout ton cœur. Satan don't like righteousness. Satan n'aime pas la justice. When you are not clean, Satan don't like Quand it. ta vie est propre, Satan ne veut pas. Because Il you n'aime cannot pas. come close to Parce qu'il ne peut pas venir à côté de toi. When you get your life Quand behind tu you amènes la salité dans ta vie and you think you can come to church and et tu crois que tu vas venir à l'église Satan pour will te sauver, always deal with you. Satan va faire du mal, va te faire You du know mal. Est-ce que tu sais le pourquoi? Satan is either they fear God. Satan et ses agents, ils craignent Dieu. They fear God. Ils It's craignent human Dieu. to fear God. Et c'est toi qui ne crains pas Dieu. It's us human beings C'est nous, les êtres who humains, don't fear God. qui ne craignent pas Dieu. But Satan fear God. Mais Satan craint Dieu.